Papiando masha trankil, dera bandera hel, dera bandera berde, pero ta e tin ku bin bek pa drecha problema aki. Ora bo bai bek buska raportnan di Banko Sentral i bos tur por haya nan. Kresementu ekonómiko na 2003 bou di mep, 2%. 2004, 7.9% kresementu ekonómiko. 2005, 2006, 1.1, 1.2%. Konstantemente ta tin kresementu e tempu ei. 2007, 2.0% di kresementu ekonómiko. Bou di mep, 8 aña di mep, ku tantu Mike kier a bagatelisá. Ora nos bin den e periodo di Mike, 2010, ate akinan, boso mes por wak esaki, e promé aña di gobernashon di Mike, negativo 3.4, ta tin un dip, un desastre kumsa. Deficit a kumsa bai haltu, el a kumsa presta plaka, e tata den su fiesta di lokura pa manipulá tur hende. 2012, ménos 1.4, kresementu negativo, ke men no tabatin kresementu. 2015, ménos 0.4. 2016, ménos 0.1. Awor, yun no ta konta, anto Mike kier bin gaña bo ku Aruba tabata bayendo bon, el a bin ku diferente tabèlnan traha pa su mes den e kaso aki, so no sigui komprobá esei kaba. Anto kinan mi ta kere ta falta di rèspèt den totalidat pa Mike bin un polítika barata asina aki ayera nochi.